Komandante Jerál Júlio Hornai mantein iha misaun prinsipál PNTL hodi halo kooperasaun metin ho F-FDTL atu halo intervensaun iha kualkér situasaun ne'ebé mosu iha rai-laran. Tanba ne'e Júlio Hornai argumenta katak, kona-ba kestaun polítika ne'ebé oras ne'e daudauk la'o iha rai-laran, líder polítiku sira mak hatene oinsá atu buka dalan hodi rezolve. Hornai hato'o lia hirak ne'e hafoin informa situasaun jerál iha rai-laran ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Dili. Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e, ninia misaun klaru iha Konstituisaun da Repúblika, iha Lei Orgánika PNTL, iha regulamentu disiplinár kona-ba deveres sira ne'ebé mak Polísia Nasionál Timor-Leste sei ezerse. Ami mantein no firmeza ba ami-nia misaun ida-ne'e. Ami prontu atu asegura estabilidade no pás iha rai-laran. Kestaun polítika, ami la mete ida-ne'e. Kestaun polítika, ne'e polítiku sira ninian, maun boot sira ninian, sira hatene, sira hatene oinsá atu rezolve kestaun polítika ninian ba ita-nia rai-laran. Agora, forsa seguransa ninia misaun ne'e atu halo seguransa, la'ós atu polítika. To'o oras ne'e ambiente seguransa iha kapitál Dili kontinua hakmatek, tanba kooperasaun metin entre instituisaun F-FDTL no PNTL, hodi asegura durante oras 24 nia laran, inklui instituisaun PNTL munisípiu Dili, koloka ajente 200, hodi asegura prosesu diskusaun orsamentu retifikativu iha Parlamentu Nasionál. Isaias Fernandes, Jaime dos Santos, GMN.